Ka raan cɔl Jɔŋ Gai anai. Anɔŋ ka thiëëc aa ke cuat wäär, aa ke tïŋ ë dämär kënë. Dämär cï jäl luɔɔr, raan kääc alɔ̈m ë wën nyan ke cɔl Nhial Min Ayɔm. Ë wën Athiɛŋ Nyan Luɛth, ku raan tɔ̈ alɔ wën wään mäth cɔl Kut Malith Gai. Akɔɔr bï dɔmden kënë, goku puur dɔm wäär pɛn dhetem. Rɛ̈u ka nɔŋ pɛ̈i ke dhetem, raan ë cɔl Kec ke nya tuɔr. Ke caŋ kën nyin ë lɔ ke nyin la cal, cal ke yen nyin dik la, yen ke miɛr, yen miɛr kënë. Ë miɛr la cï la tuaal. Yen acï lai luɔɔr naŋ pɛ̈i ke dhetem. Ai tiit, aye rɔt päl piny ba tiit. Acï tiit lɔ ma yuiik, ku jël lɔk bɛ̈n. Ɣɔn ë luel la dït piɔ̈u cä guɔ lɔ, cï raan dɔ guɔ lɔ. Amɛn ë kë bï kɔc röt ba cä yuëëk, Junub Thudan. Kuɛ̈t ke ke nyin dik lɔ, kuɛ̈t ke la röt tom puur kɔc kɔ̈k. Acie kɔc ënɔɔk, kën wɔ nɔm man cï wɔ ye puur. Aye puur ɣöö ya cä geeth, cä car piny ka puur geeth. Amɛn en ka. Ku lom a cɔl Area Eco Farm. Aye kaai ke 14 ke cuk ke puur ë runë. Na ye run tɔ̈ cï bɛ̈r ba lueel abï puur wecök kuën. Yeŋö ë cï bɛ̈n ë nɔm, cɔl yï pur, ku yïn ë yöö Eco Farm abï wääc kenë dum kɔ̈k, ye ke pur ɣɔn kɔ̈k? Yen kë cɔn pur, ë bï cɔk kɔc cie nɔ. Yen panda piɛc bɛ̈n bei wäär. Ku man wäär piɛc baai bɛ̈n bei baai nɔm cɔk. Kɔc tök luui, wɔ yen kɔc dɔm mɛ̈ɛ̈i acie kɔc lëu. Acie kɔc lëu, ben ke sabun ɣɔɔc, ben ke digik lɔ ɣɔɔc, ben ke lɔ ɣɔɔc zet, ben ke lɔ ɣɔɔc janjara. Acie kɔc lëu kɔc muk kek ajuëc. Wär wek kaŋuan bï kɔc aa pur. Cak aman an engineer, an bï ala lui lɔ liɛn engineer aköl, go ciem jima. Na yem summer yem laat an bä domi, ke ku puɔr rɛu ka, can bï cam, bï tɔ, bï pandiɛ bï kan naŋ ke ciɛm. Ku bï lɔŋ cï döŋ, bï jal a ɣaac, bï la wɛɛr raan kën pur ku nɔŋ giric, ben ɣööc. Wek riɔ̈ɔ̈k ke farm, awääc kën dum kɔ̈k, can wɔ cï kɔɔr buk ya ɣööc mïth cï nhiany. Kɔɔr buk ka ya pur ënë, ka cïn pandan ë cak a masumar cï com, ka lok. Acïn kë wär nɔ ë fertilizer gɛ̈ɛ̈kë, rɔ̈k aa ke tïŋ, akën ke yoor, wal cïn wal cïn ke yoor. Ë bï ke pur, bï ke tääu piny ku bï rɔt jɔt. Awɛ̈ɛ̈c wä wan kɔ̈k kɔ̈k, ka kën yoor fertilizer. Yen apiɛth aya tïŋ yïn raaudu ja yuai nyin, aya tïŋ la nyin ciël ciël apiɛth, apiɛth yï piɔ̈u ja yödë tuucdun wäär, min wäär pen dhetem agut en cie manë. Yï yök ke cï kuɔi kuëër, ka yï yök ke cï nyiɛi kuëër, ku yï rɔt yödë, yï piɔ̈u ja yödë. Kën lɔn cï guɔ mɔr mɔr deŋ akuëë. Ëna jël wëŋ nyin la, ka yï yök dhadu luɔi. La nyin dhïth dhïth. La nyin dhïth dhïth, luɔi ke piɛth. Yen rɔt looi man awel ka cïr meth, ë ciɛr, na nɔŋ kɔ̈k wek cï dhïth mïth. Ë ciɛr meth man ë rɔt looi cï meth. Ajël wëŋ nyin la, meth ë ke piath, ë meth tet koor. Ë meth ë raan bɛ̈n mɛnh lɛi, ku mɛnh raau. Ku mɛnh ajïth, ku mɛnh batiɛk, watermelon, mɛnh këriëëc ëbɛ̈n ë ke piɛth. En ke meth ëmën kënë mɛnh cï diëk ëlä. An piɔ̈u jal ayum arëët, man cï ke jal lui naja, cï ke lui, cï ke luɔk piɛth. Ka cuëëcdiɛn wäär acä bɛ̈n bɛ dhiɛɛu, kënë gërëŋdiɛn wäär cï jɔt. Ka yï yök, ye tëm yï yök abï rɔt gɔl na, can ëmën kek aa ŋac. Abï ke tem man, usbua kerou, ke week bï bɛ̈n ke kerou, ka bï kek tem. Abï kek tem, abɛ̈n ke diäär ke jäl bɛ̈n, ku jäl ke kuɔny tem, ku jäl ke kɔm, abï ke kɔm makana. Kɔm faaw abï wɔ kony, abï wɔ miɔɔc ka ben ke ya kɔɔr, ku abï wɔ miɔɔc ka ben ke kɔm. Ku abï wɔ kuɔny ɣɔcden abï ke ɣɔɔc, ben ke kɔn nyɔp, ben ke la kony. Yen ke ya UN kënë. Awu cuɛl ku abï wɔ gɔ̈ɔ̈r kɔ̈th ala, yen ke UN aye pur je UN ɣɔɔc. Dom aya tïŋ ke dït apiɛth dom, ye acres kedë dom du bɛ̈n? Aye kac ke 14. Lakin alɔŋ lɔŋ thiëër cï duɔ̈ɔ̈r ya, ke ca lueel wäär. Yöŋ yï yök ke ba yök thïn, le ke luɔk ya, le ke tem. Yen wäär puɔ̈r. Kɔm, ke yöŋ yï yök ke ba yök thïn. Wäär puɔ̈r ɛn en, ya lɔ ba cal ke yen ë kerou, ba ke yök. Lakin akën bɛ luɔi alɔŋ an tök cï kën cil apiɛth. Lakin cal jël ë wuthëdhic. Aba yöön. Aban kën aba jäl cam. Jäl kën ɣaac. Jäl kën ɣaac. Okay. Yöŋ yï kɔɔr ba lɛ kɔc thiääk kenë yïn, ku kë yï domdu ye kɔɔr bï luɔi kɔc wën thiääk kenë yïn, ku jɔl a the whole nation. Yen anhiaar kë wɔ jam lë manë, acï bɛ rak këda can aye wɔ ka nyicku kë cu looi. Kë wɔ ya jam aa ke kɔc kënë piŋ, ayï kɔɔr bï raan ëbɛ̈n bï piŋ. Raan dɛn Bor ëbɛ̈n, ku raan dɛn Junub Thudan ëbɛ̈n. Especially yïn Jiëŋ kënë Nuɛɛr, akɔɔr bï piɛŋ apiɛth. Lan adë, ka cök acï path buk ya pïïr, tai yen kɔc pei, apath buk rɛɛu kuɔ buk ke ya puur. Ku rɔt looi man ë runë, ka cï kɔc ke dhoŋuan, alɔ dum ke dhoŋuan alɔ̈ɔ̈m tënë kuan ke bï ke. Ca lɔ wäär miäk kɔc kuɔ bäk bul apur. Acï kɔc tɔ Australia, alɔ dum kenen, acï kɔc tɔ America, alɔ dum kenen, jɔl a kɔc kuɔn tɔ Juba. Aya luel buk ya pur, bï ŋa ya naŋ cun de pande, ku buk jäl alɔ ɣööc yï thabun abac. Ee yen apiɛth. Rap ke ka cï dik ëtën aca tïŋ ka a lo apiɛth. Ye wɛ̈t ŋu ye ciɛ̈r ke ba lueel ke yïn ya, can yïn ca tïŋ yïn raan töŋ kɔc wën nhiar la tueŋ. Na yï raan nhiar wɛ̈t la tueŋ ke ye wɛ̈t rɔt lë ba lɛ juääc në yic thiɛɛr de ë kënë, ku yeŋö ye ciɛ̈r ke bï looi, ku yeŋö piɛnhde të nɔŋ wɔ wɔdhia? Yen nɔŋ kaŋ, ayï Jiëŋ lueel nɔŋ kaŋ jam. Kɔn ayärdu cam pandu. Ku ba jäl a bï, ba jäl a cam kënë juääc. Yen ka yär dak ën. Ayuku ka kuɔn ke kan looi, ke kënë ëmën abï jäl a pial bï. Ke wɔ cï lɔ woi, wɔ kɔc lim. Ku yen ke yic thiɛɛk, acïn raan yic thiɛɛk ke lim. Raan këden ben pïïr ye kɔɔr, ye këden looi yen ke yic thiɛɛk, yen ka ye riɔ̈ɔ̈k raan dä. Na kɔɔr bï wɔ riɔ̈ɔ̈k wär ë mäthkuɔn ë East Africa, bï wɔ riɔ̈ɔ̈k piny nɔm, ke buk ayärda buk kan a cam, buk dum kuɔn buk kan a puur. Yen kan ayuku la jam, wala jam ka ke innovations, wala jam ka ben piny nɔm ke la tueŋ, ka ke science and technology. Lakin science ku technology acï röt lueel kɔc në cɔk ke, acï lë ba lueel yïn kën kuɛth. Yen ka yen Jiëŋ lueel kɔn ayärdu cam pandu, ba jäl a jam ka ke juöör ëbën. Ee yen apiɛth, jël wɛ̈tdun lɛc jël dhuɔ̈k kɔc kɔ̈k daai yïn. Wek cak leec, wek cak leec wek kɔc piŋ. Wën nyan ke ku wën man math, acak leec, ɣɛn kuɔny ënɔn. Nen aca jäl ke ka ye lɔk, ke ka ye lɔk tïŋ, ke ka ye lɔk looi. Kɔc daai cak ke leec, ke cï wɛ̈t acï wek piŋ. Ku aya nyiëë na ye run tï, anɔŋ kɔc bɛ̈n guɔl ayuɔ̈m man ke luel a ku ba dom jɔ ba yöno. Aya nhial na ye run tï, ku cuk pur ëbɛ̈n, piny wa jäl da. Ke panda jäl atueŋ, ku panda jäl dik. Ee yen apiɛth, ɣɛn kë raan cɔl Kudu Malith Gai. An tɔ̈ kɛn ë manager në domi. Wek guɔ baai, këdäŋ akën gɔl ka cï lɔ tueŋ, ku aca gɔl ë ka lɔ tueŋ. Run wär gɔl wɔk ë gɔl ku cït 3 acres. Ku na run de, wɔ ka cït 14 acres. Aye next year, ka buk ŋot thïn ku yen Nhialic paan nhial, ku buɔk ba gam more land, ku buk ŋot ku apur thïn. Aka cuk maximum da cuk be ba der, ke at least kuɔc kɔn naŋ däŋ cuk ba dhiëët nɔm, be bï rɔt dhiëët. Last year, actual kuan ke cuk bɛ ake kën enough. Ku this year, ayuk ke tïŋ abuk ke looi double. Ku yen ke ye cɔl farming kënë. Farming ku kan këdu looi apiɛth run, ke run tï abar ba looi apiɛth. So wek kɔc bï daai kënë, anak duön wala actual resettlement agenda. E puɔt ye ka bï kɔc bɛ̈ɛ̈i bï. Ku aye puɔt bï kɔc bɛ̈ɛ̈i bï, ke ka bï kɔc lɛɛr baai. So, with next year, ayuk kɔc bï raan bɛ̈n, bï naŋ këden tïŋ den cït kënë. Bï na bɛ̈n ku ye cɔl thïn, ku ye tïŋ looi adë. Yen shukran. Yen raan cɔl Nhial Min Ayɔm, ku a work tɔ̈ domi tën. Acï piɛth bï ba lɔ run bɔ̈, but every year ba lɔ ku ɣɔc sorghum from Uganda. At least now come on, ba bɛ̈n ku ba ɣɔc long work. Këda tɔ̈. By next year we expect alëu bu ba lueel wɔ nɔŋ another 40 hectares. Alëu ba bɛ̈n ba lui join kën work, bu kɔk ba looi, bu more than this one bu ba looi ya. So, kë thiin cï looi köölë, mia, abï a kë dït dɛ. Kɔc kɔ̈k bɛ̈n ya, abu ba lui join. So, wɔ lɔ rɛp kuɔ man, wɔ cï bɛ lɔ ɣööc town outside. Wɔ bï jäl tɔ̈ baai, ka kuɔ buk ke jäl looi baai. Ku raan bï jäl bɛ̈n lɔŋ work, bï jäl miɔɔc këdan tɔ̈ kën work. Yeah, thank you.